njani duka kodini man ipassport zothina ukuthi asikaphili phangela ngomso ugoduke ubendlini ewe ungowaphi wena original apha eMalawi we want you out of our country okay apha funeka mthophe umuntu ongumXhosa apha okanye uyiSouth African citizen asebenze apha uvile ngomso asifuna ukubona apha hamba ngoku because the bylaws are simply saying that we are renting inside, not outside. This is nonsense in one word. And uvalekwa ishop le. Do you hear me that? Uthenga ukutya, uthenga amagwinya, uthenga ichips, iforeigner, ekuthiwa masihambe. Immediately aba bantu bayibona serious le. Bona igalela ipoison lamagwinya. Thina sisindisa ubomi benu, awukwazi ukuthi ukutya kwetshaba lakho. Thenga igwinya apha highway emntwini othengisayo. And ke ngoku xa uthenga kulaa mntu uinvest emntwini walapha eMzantsi Afrika. Ukhulisa i-economy yaseMzantsi Afrika unlike ezizinto ezi. Please sihlobo sami. Asilwi nani asilwi nebhokotho zeni into esifuna ibusiness zibuyele kuni yayiva siswami it's not like isilwa nina asilwi nina the frustration esinayo kukuba bona bakwazi nobhaka igunya bona bakwazi noxova igunya ndiyalazi ke mna ke ndikhuliswe ngamagunya nefish ekhaya umama is asthmatic because of into better ke ngokuba uinveste kum mna ndingumntana wakhe nani investani kuni for abantwana benu not for foreigners asilwi nani we know very well that niyasebenza kwaba bantu but you can do it akakwazi ngokusebenza ukwenza igwinya akakwazi ukwenza potato chips uzenza kuwe but imali yena ayifumanayo ngeveki nemali akunika yona wena ngeveki okanye ngenyanga it's not even half of imali ayifumanayo silwela nina asilwi nani niyayiva guys asilwi nani silwela nina ningaba lapha mosinene eMdantsane i-economy yaseMdantsane ayiseyo eMdantsane anymore i-shops zalapha eMdantsane ezaziranwa ngamaXhosa akho nenye who's operating ngoku because these people they don't even being taxed sifuna ibusiness zibuyele kuni cenga nani nenhliziyo zenu nani niyazi ba asilwi nani lapha soze silwe ne-South African citizens but silwela nina niyayiva tshona ndicala le nto ndiyithetha niyazi ba asilwi nani kanti ningabi ne-attitude kuthi because nathi asina-attitude kuni sine-attitude mandibulise ngolusuku lanamhlanje Friday silapha eMdantsane ke Ntenteni highway next to le molanyana encinci apha ino-Shoprite KFC sisathi mabahambe eyona nto ibangele into yoba namasifikele ekuseni apha zii-threats zamapolisa no-law enforcement bethe bazazowusa intente yethu engavalanga nandawo apha izimele nje emhlabeni wayo nje ayi-intimidatanga nto yamntu ayivalelanga mntu but ke because we are aware that they don't want le nto siyenzayo baxakwe kususa amagali la ahleli foreigners apha chitha apha eMdantsane unyukunyuku apha gcwele amagali wama-foreigner ngoba abona abantu silwa nabo thina apha ngama-foreigner esithi u-law enforcement kufanele u-enforce i-bylaws asuse yonke le nto imfungumfungu yama-foreigner ilapha ehighway ingabukekiyo ayeke abantu bethu bona balapha eMzantsi Afrika baqhube iibhizinesi zabo silapha ke sizothi mabahambe asiyeki le nto siyenzayo we are calling up on bonke abantu base-Eastern Cape to come and join us sikhempe apha eMdantsane for 10 days but I think we are going to extend ngoba i-10 days kufanele uba iyaphela kule veki but we are going to extend ngoba asikawugqiba umsebenzi wethu kufanele uba siyawenza we are pleading abantu bakuthi to be part of us because le nto siyenzayo siyenzela for the benefit of the South Africa we are doing it for i-benefit yabantu bakuthi kuba ii-businesses mazibuyele kwi-South African citizens silapha ke siyoyiki futhi le nto siyenzayo bazawufika besibalindile aba banamaquza bona akho ntente bazayichitha apha if ever banomdla okanye bane-appetite yosebenza baze ne-TLB bachithe yonke le mfungumfungu yala magali amdaka ama-foreigner alapha e-highway bashiye abantu bethu abazi-South African citizens bezenzela iibhizinesi zabo because bona they don't invest elizweni lethu abana-input abazanayo ngaphandle kozodistroya i-South Africa so sithizani ke bantu bakuthi bona bayahamba asihambe apha kule ntente futhi asigungqa la mapolisa mawaze apha tsho ngamaquza